icyo tubasaba ni ukuva ku butaka bwacu nk'uko ingabo za SADC zatashye nabo bakwiye gutaha iwabo mu Burundi. Tuguhaye ikaze. Troops pledged to be deployed to the volatile Eastern Democratic Republic of Congo arrive in Goma. Umuyobozi w'umutwe wa M23 mu rwego rwa politike Bisimwa Bernard yaburiye ingabo z'u Burundi ko zikwiriye gutaha. Aya ni amagambo ya Bisimwa, umuyobozi wa M23 mu rwego rwa politike. Bisimwa Bernard yaburiye ingabo z'u Burundi ko zikwiriye gutaha zikava ku butaka bwa Kongo. Azibutsa ko iyo abantu barwanira uburenganzira bwabo nta kintu na kimwe cyo guhomba baba bagifite. Ibi yabigarutseho ubwo yari mu kiganiro cyihariye yajyanye n'itangazamakuru kuri iki cyumweru mu mujyi wa Goma cyabaye kwa 25 z'ukwa gatanu 2025. Iki kiganiro cyagarutse ku ishusho y'ibico M23 imaze gufata kuva yatangira urugamba rwo guharanira uburenganzira bwayo rwashyizwemo imbaraga. Kuri ubu M23 igenzura ibice bikomeye bya Kivu y'Amajyaruguru birimo umujyi wa Goma n'izindi nkengero zawo, kandi izi nyeshyamba za M23 zinagenzura umujyi wa Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo. Ku rundi ruhande, ingabo z'u Burundi zikomeje kurwana ku ruhande rwa leta ya RDC mu bice bya Uvira. Bisimwa yavuze ko nta mishyikirano M23 ifitanye n'u Burundi kuko ari igihugu kirwanya uyu mutwe, ndetse ko icyo gisirikare ubwo ni igisirikare cy'u Burundi gifatanya n'umutwe wa FDLR. Ati hari abarwanyi benshi ba FDLR hafi y'umupaka aho bari kwisuganya ngo badutere, aho niho ibitero biri guturuka. Igisirikare cy'u Burundi kinjira mu bice byacu kigica abaturage. Bisimwa yavuze ko ubutasi bwa RDC buri gukorera cyane mu duce twa Uvira, hanyuma bugatanga amakuru ku ngabo zikoresha drone zikarasa mu bice birimo abaturage. Yagize ati dutekereza ko ubwo iyi ntambara izabirangiye ingabo z'u Burundi zizasubira ku butaka bwazo. Nta kibazo dufitanye n'abarundi, ni abavandimwe bacu. Abayobozi babo bari gukoresha igisirikare mu kwica abaturage civile b'abanyekongo. Ntitwashyigikira bene iyo guverinoma. Akomeza agira ati icyo tubasaba ni ukuva ku butaka bwacu kuko amahirwe amwe dufite ni ukwicana na guverinoma ya Kongo tukaganira tugashaka igisubizo. Nk'uko ingabo za SADC zatashye nabo nuko bakwiriye kubigenza bagasubira iwabo mu Burundi. Uyu muyobozi wa M23 mu bya politiki Bisimwa yavuze ko kandi nta nyungu M23 ifite mu Burundi, ko yo iri ku butaka bwayo kandi nta kibazo na kimwe iteye u Burundi. Yagize ati u Burundi bukwiriye kwita ku bibazo bwabyo, butohereje abasirikare kwica abasivili. Yavuze ko mbere y'uko u Burundi bwinjira muri iyi ntambara yahuye na perezida wabo Evariste Ndayishimiye amusobanura uko ibintu bimeze. Icyo gihe ntabwo Ndayishimiye yabwiye Bisimwa ko intambara ya M23 imeze nk'iyo CNDD FDD yanyuzemo. Ati yavuze ko ari akarengane katumye bafata intwaro, hanyuma ni ukubera iki ari gukora ibyo yigeze kurwanya. Reka mwibutse hamwe n'izindi guverinoma i Burundi, mu Rwanda ndetse na Uganda hose bagiye ku butegetsi nyuma y'igihe bahezwa. Barwanyije akarengane baratsinda. Museveni umunsi umwe ari Kinshasa yigeze kuvuga ko we na Kagame bagiye ku butegetsi nyuma yo kurwana ihezwa, kandi koko niko byagenze. Yatanze umuburo icyo gihe ko abahejwe uyu munsi bashobora kuguhirika ejo. Ubwo nibwo butumwa duha Kinshasa uyu munsi. Iyo abantu bahejwe ntacyo guhomba baba bagifite, barwana nta kwitangira kugira ngo babeho. Aravuga ati nibyo turi gukora. Hashize iminsi mu misozi ya Uvira hari imirwano ikomeye hagati ya M23 n'ingabo za leta zifatanyije n'u Burundi, FDLR na Wazalendo. Ni imirwano yabereye mu bice bya Rugenzi muri teritwari ya Fizi muri Kivu y'Amajyepfo n'ahandi. Bisimwa yatanze uyu muburo mu gihe perezida w'u Burundi yagiriye uruzinduko Kinshasa agahura na mugenzi we wa RDC Felix Tshisekedi. Wakoze kubana natwe, turakwishimiye. Nibagirwe gukora subscribe naho ubutaha.